Werriegbe wi obọ mwẹ yin uwẹ rre. Werriegbe wi obọ mwẹ yin. So wa gu mwẹ, JPC, wa gu mwẹ ya tama okhuo ni, wa wẹ ne ọ lao, ẹtin ne ọ ka ẹre si. Eban vbe dọ ẹre yọ, eban rẹn werriegbe vbe tota, mu akhara ẹre do a mu ye echẹ, werriegbe vbe wẹ, iran suẹn, iran suẹn werriegbe, lare, lare. Ẹ kha wẹ 300,000 nuẹn, ya khian miẹn igho mwẹ, eh? Ya khian miẹn igho mwẹ, I ya miẹn ovbi ẹre vbe owa. I ya miẹn ovbi ẹre vbe owa. Ma vbe ni wẹ na, I ya miẹn ovbi ẹre vbe owa. Ovbi ẹre ke ma tie mwẹ wẹ, I di irẹn yi, ọ ma di irẹn yi ye, ọ wẹ ne u rhie igho rre. U rhie ẹre giẹ, ẹ tama mwẹ vberriọ, iyọ ọmwa na ye obọ ọkpa push. Igho mwẹ rhie guẹ, ighe dẹko. Igho dẹko money, igho mwẹ nọ. I mwẹ dẹko 1 naira. I mwẹ dẹko 1 naira. I mwẹ 1 naira. Mu ota mẹ dẹko wẹ, dẹko iwinna ne u winna, ọ khian rhie wẹ ladian. Ẹ te uwẹ igho mẹ, iwinna ne uwẹ winna, ẹ miẹn ya deba wẹ, de imẹ deba wẹ. Dọ ma vbe winna, I vbe deba ẹre. I vbe deba ẹre, a wa vbe agbọn. I vbe, mẹ ne ọvbokhan, I stand for the truth. Ọkhọ nẹ wẹ ya gha ta, boy na, ọ to oghe. Oghe ne imẹ ta odaro wẹ, wẹ do rhie ladian. De na wẹ remain neutral wẹ, okay, I ghi deba nọ na, ne iran khuo na khuan, wẹ wẹ imẹ to oghe. Vbe evba ne uwẹ na rhọn gi mẹ, u rhọn gu Osanobua. Mẹ ka rẹn wẹ mẹ gha ru ni rhọkpa ne ọ de yọrọ. Because ya deba ọkpa, okhuo ọkpa khian, vbe arhuẹn eva guan, iran eva gui, mẹ a wẹ I do rhie ọkpa ye fẹ, ya khuẹ nọkpa khian. A ma nọ, enọwanrẹn mẹ ye khin vberriọ. Mẹ enọwanrẹn vberriọ. Enọwanrẹn suppose to mudia in middle, middle of everything. Wẹ lare nọ na, wẹ la mu ye otọ, nọkpa la mu ye otọ. De ma iran ma mu otọ, wa eva khian, wa tua khian. Wa ya tuma, wa tuma, wa ya gbele egbe uwa odọ. Erha wa sẹ, dan wẹ ya mudia yọ, erha dọ, ẹgun mu erha di, ijẹ, ghẹ ya dẹghe wẹ evba ni, I na do tie ni wẹ wan. De mẹ i tama uwẹ na, dọ ghi sọnnọ uwẹ o, de uwẹ mẹ gu guan o, de uwẹ mẹ gu guan o. La wo wo vbene uwa te wẹ ni la ọ, I rinmwian wẹ. Ọ, wa vbe a rre fans, de fans vbe ye, forgive me. De presenter khin, forgive me. De commenter khin, forgive me. So, ẹ i ta, I ma do tie ẹbọ nuẹn. I na wẹ wa vbe khama iye boy wa nọ nọ la ọ. I block wẹ, ma, I vbe ru emwi rhọkpa, I wa block wẹ. So, a i vbe dẹdẹ guan, ne imẹ ya tie mẹ, message a yọ ye owa ne uwẹ, ne u na ye equipment, u yọ ye equipment wẹ ni, ẹ ma ọghe ọgbado a ta, wa ke pant wan, wa ghẹ adasẹ ne vọ gu wẹ, wẹ a dẹghẹ ẹre, egho, ekẹ ghi kpaegbe, wẹ ọ do a gbẹnnẹ ne imẹ mwa, la ọ, ya lovbiẹ vbe odẹ. Mama boy. Mama boy ni. Ọ ma tie mwẹ wan, ka wa zin egbe nẹ. Mẹ wa ghe, mẹ vbiẹ idaki iwinna rre. Mẹ wa ghe ọ wẹ pa, mama boy, ọ wa tie ẹbọ nuẹn vbe odẹ na. Vbe a i vbe ru? I na wẹ, mama boy wa vbe, a danmwẹ ọ. I na, mama boy wa vbe tie ẹbọ ne imẹ, mẹ na okay. Nene emwi ne ọ ya tie ẹbọ mẹ vbo. I na okay, gu mwẹ la wẹ. Mẹ ghi la wẹ, wẹ evba ne uwẹ na ya guan wẹ, I ma dẹghe vbe tie ẹbọ mẹ. U na ya guan wẹ, ẹ o, ma ghi, emwi ne part ka wo ka o. Emwi ne ọ te ka wo ka o, ọ gberra nẹ, ba pa do wẹ, nene emwi na wẹ, ah, nẹ wa ghe, ẹ na wẹ ne wa la live, ne I vbe khama iye boy wẹ, I ma te vbe wọ ọmwa emwi, I ma i te vbe gui, I wẹ ne agbọn ya mu ẹzọ ye otọ, wẹ vbe si ọna rre, ẹ na wẹ, ẹzọ ne ọ ka sunu vbe ẹghẹ ni, uwẹ ta wẹ ọvbokhan mwẹ gbe ebe guẹ, ẹghẹ ne uwẹ do ya rẹn wẹ ọvbokhan mwẹ, emwi la nẹ, I na wẹ, erriọ emwi ya suẹn vbe ẹghẹ ni, vbe iye boy, wẹ na ru vbenian na rẹ, ẹmwẹ na i gui vbe emwa na na. Vbe iye boy na ru vbenian na rẹ, okhuo ọkpa tete. E video, danmwehọ, danmwehọ, e video ne imẹ vbe wan nian, iye boy, iye boy, danmwehọ, danmwehọ, e video ne imẹ vbe wan nian. Mẹ ma ye vbe tie ẹbọ ne uwẹ, imẹ rinmwian wẹ ne GPC ne iran la ọ, ne iran rinmwian iye boy ne ọ la ọ wowo, ne a rinmwian wẹ ẹzọ I ma ghi gualọ. Because Daniel, emwi ne ọ ji late uwẹ na. Because imẹ ta, mẹ na gu ma, ọ ma na call mẹ, ọ ma gu ẹre ma na wẹ, u rhọvbiẹ vbe odọ wu ka ẹ wẹ, igho ne u rhie mẹ ne I ya kotẹ. Ghẹ, wa ya miẹn ovbi mẹ, wa ya miẹn ovbi mẹ, ẹ miẹn ovbi mẹ, mẹ ya ru igho ama wẹ, but wa need nene igho i call ovbi mẹ banbanna. Ne ọ sẹ de nene igho do wa ka, do ya ka tin ni rre. Ẹ o, Iyebọi, Iyebọi, danmwehọ, danmwehọ vbene I ya ta rẹn. Danmwehọ, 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 ui. Okay. Okay. Ẹ o, Iyebọi, vbe ẹre I ya ta. Mẹ ma tie ẹbọ ne uwẹ ovbi mwẹ. Wẹ danmwehọ, I ma tie ẹbọ nuẹn, imẹ i ye GPC, ne iran la ọ, ne iran tie wẹ. Ne uwẹ mẹ kere avbe ẹwẹ vbe ẹmwẹ na, ẹ i mẹ i ta na. So vbene uwẹ i tie imẹ na nian, ọmọ khin, te ọ ma vbe dagbọn wẹ. I love you for that. Mwah. Ọ ma vberriọ nian, I vbe kiss wẹ nẹ. Mwah. I love you for that. Up JPC! Up JPC! Ọ wẹ irẹn wa, ọ wẹ irẹn wa. Erriọ iran ye. I wa vbiẹ. I wa vbiẹ, I wa vbiẹ. I wa vbiẹ, I wa vbiẹ, I wa ga, I wa da rre egbe wọ mwẹ. I na wẹ I wa ke jacket, I na wẹ ne I vbiẹ, eke I na winna ko gbe. JPC, G, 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 G nọ, G for government. Do wọ ma họn, JPC, G, G for government, P for people, C for central, GPC. Progress. Erriọ ya ta, ẹnu ya gbẹn je, ẹre ya tama iran wẹ GPC. Wa, eso avbe a viẹ vbe na wẹ power like GPC nẹ. Power like GPC. Ọni wa wu, ẹna ladian, na ladian. Up organic lotion, wa wẹ progress. Alaodao! Alaodao! Alaodao, wa alaodao. Ọni ikhuo ni ghẹ vbe owọdọ. Agbagu, progress, ikhuo ni ghẹ vbe owọdọ. Up organic, ikhuo ni ghẹ vbe owọdọ. Wa ya ma. Wa ma o. Wẹ sẹ. So, ẹ nọ. Up organic and GPC together, ikhuo ni ghẹ vbe owọdọ. Wa ya fẹ ituale ne uwa. Ma o, so, ẹ nọ. Center ye. Ija vbe suẹn mu ready yọ. Yes, wa vbe dede vbe. Vbene iwẹ na wa ghọghọ, vbe iwa ẹre na, vbe a rhie iwa ẹre, wa ye uhunmwu ẹzẹ sẹ a. Wa gele wa ya, wa te sẹ ne isẹ na te ya zẹ sẹ, a i miẹn uhunmwu ya zẹ sẹ, wọn ikhuo kue, wọn ikpia kue, ma ni wẹ ẹmwẹ mwẹ. Vbe a rhie iwa ẹre na, vbene igbogie na ma ma sẹ, okhuo ẹzọ, ẹzọ, ẹzọ vbe asọn, ẹzọ vbe avan, ẹzọ vbe owiẹ, ẹzọ vbe ota, mẹ ọkpa ya rre vbe ẹvbo ebo a. Imẹ ye ma wu. July na gba 100 years. Emwi na te celebrate nọ. 100 years. Ma imẹ ye, so wa la wa sẹ mwẹ a vbe gbe. Up GPC, alaodao. Up organic, ikhuo nọ so, na so dẹhẹn. Erriọ nọ. Wa gue o, ma rẹn vbene wa ya wan egbe. Mẹ ma rẹn vbene wa ya wan egbe, but wa sẹ mwẹ a vbe ẹkun. Ma ivbi organic, wa sẹ mwẹ a vbe ẹkun o. Wa sẹ mwẹ a vbe ẹkun. Wa sẹ mwẹ a vbe ẹkun. Wa sẹ mwẹ a, vbene I ye ta na. Wa sẹ mwẹ a vbe ẹkun. Ẹse ne I ru ne organic kpọlọ gbe. Wa sẹ mwẹ a vbe ẹkun. A ma fi ekpa, a viọ e video ne ọ ka gberra, e video na na ka lo vbe egbe, a miẹn yan Facebook. Ẹghẹ ne mẹ na gbele a nene uwa, mẹ ma miẹn egbe ọre. Otu ni ke ma viọ video ladian vbenian. A ma wẹ egbe.